Tere, kallid vaatajad! Mina olen Heleliis, ma olen täiesti tõbine, aga ma usun, et sellest ei ole midagi hullu. See video siin on pühendatud kõigile, kes toetsid mind hooandjas ja kõigile, kes on huvitatud minu uue kaamera unboxing videost. Ja minu kaamera on siin kile sees ja teate, see on täiesti ootamatu, et see täna minuni jõudis. Sellepärast, et ma tellisin selle küll paar päeva tagasi, aga ma ei ootanud, et see juba täna minuni jõuab. Ja samuti on minuni jõudnud ka mälukaart. Ja kuna need täna minuni jõudsid, siis ma mõtlesin, et miks mitte siis teha tänase video ära. Ühtlasi tänan ma siis oma videos kõiki, kes toetasid mind hooandja projektis, kuigi ma mõtlesin tänada ainult neid, kes toetasid mind 5 euroga, nagu ma seda mainisin siis ka oma projektis. Kuna neid toetajad oli nii palju ja nad kõik on nii armsad mulle, siis ma tänan teid kõiki nimeliselt ja ma siis tänan teid ainult eesnimepidi, et mitte kellegi privaatsust rikkuda. Ja ma siis alustan kohe praegu. Esimesena toetas mind Miikael, Markus, Kristiina Rahel, Siret, Ene, Maret, Hannes, Kaie, Sillen, Liivi, Eliise, Diane, Kati, Aave, Lotta. Siis kahjuks ma selle inimese nime ei tea, aga tema Gmaili aadressi ma tean ja seal sisaldub siuke nimi nagu Footist. Nii et aitäh sulle! Järgmisena oli Maria, Katrin, Mare, Aave, Andres, Rommi, Liisa, Tiina, Eliise või Eliise, Elisabeth, Elerin, Teele, Liina, Grete, Anette, Katri, Siret, Andrus, Marleen, siis keegi, kelle meili aadressis sisaldub Netti, aga ma arvan, et ta nimi on Anette, ma arvan, ma pole kindel, igal juhul aitäh sulle ka, siis Kaspar, veel üks Elisabeth, Rami, Mette, Kaidi, Magnus, ja Marie Ingrid. Tänu nendele inimestele, keda ma just ette loetlesin, saigi teoks üks minu suurimaid unistusi, ehk siis ma sain soetada endale päris esimese vlogikaamera. Üle aasta aja olen ma teinud vloge ja siiamaani olen ma seda teinud ainult enda telefoniga. Ja esimesed pool aastat monteerisin ma oma vloge telefoniga, iMovie appiga. Paljud seda ei teadnud ja see oli tegelikult mega tüütu ja mega raske. Nii et nüüd on need ajad läbi. Minu kaamera on siin, ma monteerin oma vlog läpakas ja see kvaliteet on juba suht halb, sest õues on väga-väga pime. Aga hakkame siis avama, mis me ikka siin pläkutama on ju. See on lihtsalt nii põnev, te kujutate, see on lihtsalt nii põnev, see on nagu jõulukinge avamine. Appi kui põnev, appikene lihtsalt, see on nii cool. Täitsa lõpp, nagu see lihtsalt, see tundub ebareaalne. Okei. Ma nüüd avan selle karbi. See kaamera on siin. It's freaking here! Kas te saate aru või? See ongi minu kaamera. Saate aru? Ma lihtsalt musitan seda kaamerat. Jah, see on päris värk. Kuulge, aga äkki ma hüppan selle kaamera peale üle, nii et teeme väikse vahetuse. Et oleme siis otse-eetris minu kaamerast. Ma päris täpselt tegelikult ei saa aru, kas ta rekib või ei reki. Ma olen ikka veel täiesti šokis. Mul on väga raske nagu hoomata seda kõike, et see ongi minu kaamera. Ja kas ta zoomib mul inni ka või? Zoomibki täiesti inni ju. Ja auti ka. Wow. Kuulge, aga mul hakkas enne tegelikult täitsa meeldima see, et ma sain aru, et see rekkis enne ja tegelikult on nii, et ma lähengi nüüd telefoni pealt kaamera peal üle ja minu gorillapood viivitub veel natukene. Muidu on mälukart olemas, kaamera on olemas, kõik on olemas. Tüüdi lahe, nagu mida pekki. Kaamera ekraan on puutetundlik. Ma näen ennast ekraani pealt. Jah. Täiesti lõpp, nagu see tundub lihtsalt ebareaalne, nagu mis asja, minul ja kaamera, nagu ma olen filminud 1,5 aastat põhimõtteliselt telefoniga, ma olen harjunud sellega ja ma ei ole kunagi midagi rohkemat nõudnud, päris huvitav, aga nüüd peab siis vlogil ka niimoodi sujuvalt või ebasujuvalt, nagu ma praegu läksin kaamera peale üle minema, nii et ma tõesti veel südamest tänan kõiki, kes panustasid minu hooandja projekti, kas siis materiaalselt või kuidagi vaimselt ja tõesti, aitäh, et te elate mulle kaasa, aitäh, et te usute minu tegemistesse ja need, kes on juba oma tänu kätte saanud, need on kätte saanud
Need, kes veel saavad, need saavad. Need, kellega kohtume õhtusöögil, nendega kohtume. Ja mõnedel on veel kirjutamata. Ma kirjutan, ärge kartke. Ja tõesti, ma olen südamest tänulik. Ja ükski hea tegu ei jää tänuta. Ja tõeta tõesti väga armsad mulle. Ja siin ma olen oma uue kaameraga. Ja ma olen väga õnnelik. Tänu teile. Nii et olge väga hoitud, olge südamest õnnistatud ja kõike head teile. Mina olen nüüd out. Tšau!